Muri rusange umutekano twovuga ko utari wifashe nabi, nubwo hariho ubusuma bwo mu mazu. Naho umusitanteri wa komine Kinindo avuga ko umutekano wifashe neza muri rusangi, abanyagihugu baho siko babibona na gato. Bati nta joro ryijana ngaho mu Kinindo atamuhano utewe canke abantu bariko barirenganira. Ngo abantu babatera baba bitwaje imipanga, abandi bakemeza ko ari umugwi utunganijwe kandi ushobora kuba ufise abantu bahuri inyuma, kuko ngo baba bafise n'imodokari ihabashikana ikongera ikabatora bahejeje gukora ubwo bubisha. Abo banyagihugu basaba barongoye mu ntwaro no mu gipolisi ko bakundira bakironderera uburyo bwo kwirarira, kuko ngo bimaze kugaragara ko abapolisi bonyene batagishoboye kubakingira. Nagomba gusaba abanyakinindo bose, les comités zariho, je ndi muri groupement 8, yuko umuntu wese ko ari obligatoire yuko turondera amafaranga tukirarira, kuko abapolisi ntibabishobora bonyene. J'ai une collègue de bureau qui, il y a 2 nuits, s'est fait agresser, enfin son zamou, Hariho umugenzi dukorana yatewe mw'ijoro abazamu bahari, aterwa n'abantu bafise imipanga, kuko yari yashizeho amabariyeri. Nashaka kumenya ko twobikora kuva uno munsi canke ejo, kugira twikingire kwama mu bwoba bwo gutaha mu ngo zacu. Nous soyons tous obligés d'avoir la crainte de rentrer chez soi. Nayo ku bijanye n'ivyo umushikiranganji w'umutekano yavuze ko ivyo gutambika utugozi mu mabarabara mw'ijoro vyohebwa, maze igipolisi karaba umutekano w'abanyagihugu ku buryo mu kiringo c'ukwezi kumwe gusa boba batujije ubwo bubisha. Abanyakinindo bati nyabuna nibatureke twirarire, nta buryo bw'amafaranga tubasavye. Ivyo rero vy'uko bavuga bati abo batoye uburyo bwo kwirarira babureke, je ntavyo nshigikiye, ahubwo nibareke abanyagihugu bagerageze. None umunyagihugu yivugiye ati nimutureke twege turondera abantu, tugende muri harya amasosiyete afise bajya bita abavigile canke abasekirite, canke barondera abandi bantu nka bajya boba barabaye abasirikare ba kera n'abapolisi ba kera bakukurutse, bikore mu mufuko kugira ngo bacungire umutekano wabo, kuko ibi bintu birarengeje. None ko wumva ntumvise data bavuga yuko ari ingingo zafashwe, bavuze ati nimuturindire imbere yuko mufata ingingo yo kwirarira, ko bongereje uburyo igitigiri c'abajeje umutekano bahava bakizura, bazokwama bakizura. None uyu mwanya wose bari barindiriye iki? Muri iyo nama yarangiye mu ijoro hatabona, naho yaranzwe no guharira kwinshi hagati y'abo banyagihugu bo mu Kinindo n'ababarongoye mu ntwaro no mu gipolisi, basezeranye bumvikanye ko igitigiri ca polisi kigiye kongerezwa, amabarabara yose agashirwako abapolisi, hagati naho hagatorwa abanyagihugu babiri kw'ibarabara bazokorana nabo bapolisi, ariko ngo bakazohembwa n'abahaba, kuko abapolisi ntibabishobora bonyene.